Woi, bangun lo. Gun. Puasa tidur baik. Ganggu aja lu. Puasa lemes banget sih lo. Orang kata gua sahur pakai mie doang. Berapa hari lagi sih puasa? Bujuk, baru ge emprak. Puasa itu yang ikhlas, Dun. Jangan sampai puasa kita cuma dapat lapar sama haus doang. Kayak gua nih, tetap segar dan kuat. Ngomong-ngomong lu nimbel mu. Nimbel apaan? Itu remnya di pipi. Iya. Tadi gua buka, Dun, jam 12. Karung bolong. Puasa itu yang ikhlas, Dun. Action. Nimbel apaan? Action. Kayak gua nih, tetap segar dan kuat.